MCA wa Buthuguchi West, Patrick Muthuri, augite umurandi kugairwa mbecha ciaju ni ithuganio ririega mono, indi ritimenya gukinyanira kethira MCA atina ngwataniro injega na ngavana. Muthuri ariathira kuuma akuthamira kambini ya Kawira Mwangaza, ngugi niambiritie kwoneka ndene ya ward yawe, akiromba MCA bangi baria batigere rutere ruregani na Mwangaza gukunja nthama. Augite kwa miaka 2 iria atwire kurwa na Mwangaza, gutikio ward yawe yona untu augite ti bwa gwikumiria. Muthuri Muriuki gatumenyithie cio. Kuringana na MCA wa Buthuguchi West, niwe Patrick Muthuri, augite nandi kinya kethira mbunge ya Meru niombite kuthithia itemized budget iria kuuga mirandi iria ikathithua na mung'ana jwayo, agwa kiria amenyete nandi baria bwi bata ni gutigira na gwitaniria ngugi na thirikari ya kaunti iria ikuthithia mirandi iji. Gintu kiu gigwitwa itemized budget no mwanka kwithwe kwina ushirikiano na uria ukuthithia budget na uria ugu implement the budget. Gwatuika indwene turi gutibua, tontu inya wi muntu na ina power, no agarure. Ka wamwikia na inya weta kotini miaka 5 ikathira wibira au. So, ikuburi kwithirwa kwina ngwataniro inene mono ya MCA uria mukurukia budget, uria mwikira itemized budget, na uria witite ku implement budget. Gwatuika ugo wakara bwirwaga, then butitethania, mwananchi o kawaida no ukaumia. So, it's a good idea, but no mwanka kwithirwa kwina ngwataniro inene, kenda ukurukia umba na gufuatiria ngugi iji ikuritika bwega, ngugi iji ni oversight, you know, tontu o muntu na nenkeri mandate jawe. So, it's a good idea, but itugwitia ngwataniro inene. Kuringana nwe, augite kwa miaka 2 ethite nkuchenione, augite guti mawega jamaingi ombite kwona, indi akugwatana na Kawira Mwangaza, nandi kwina weru. Miaka ii itigere 2 kana 3, tutwire iu ekuruka, tutwire ndwene, lakini igita ria gwitira antu betu ngugi nandi. Kia no uthuri, coka kiri antu baku. Borie imbi bakwenda, ikiria ngavana, mwire antu bakwa bariuga una na una na una, antu bathithirue ba benefit. Yakinya 2027, kinya ukwenda gucoka mwitune kurwa, ucoke mwitune ukarwe. Indi uni nkethirwa ndi au thirikarine kairi inya iu ingi ijite. Tontu i, kinya kurwa Ruto thaa ii anga umurume, anga watethia mbi. Ituinyie, tujukie into kuma national government, tuinyie, tujukie into kuma county government, antu betu ba benefit. Ikio bakarikana, ti ndwa, ti uria ndaiji kurwa mono, bakarikana barabara jeje, barikane Githongo Stadium, barikane Katheri open air market, barikane ikundi bia ruuji biria biitite kujukia pipes, barikane ayouth betu baria ba, you know, ba benefitite, batirikana ndwa, bakarikana biu biega. Kiuga ndwa imwe ararwaga, ni antu aragwatagia gitumi nandi wakethwa agitegera wandi wake, nikenda kwona witi na mbere bukwithwa bukionekana. Twinio imiciitie ingi uciitua. Na mwanka au nio ndakinyire ndoria ndaigua miciitie imwe itikwijania. Ti siasene turi kwina miciitie ingi, i beyond siasa. Na gwatuika ugwe igita rionthe imiciitio na uciitia. Na urirungama inya mbere ya antu abera ugwe utiromba inya kura kairi, kwou no give it up. Indwene uri atagati, gocwa antu ba ukugwatia ndwa. Utionete inya bamwe baithithitie poster thaa ii cia kuromba iti kia seneta? Nandi uni muntu jou uthithitie poster ya kuromba iti kia seneta ri, na muthuri we interest yao i giti kia MCA ri, mbitite umugwatia ndwa aura ngavana kenda mbona mbio. So, tutiumba utethia na ndwa. Na ndenda muntu umwe arungama ambire uroro wa Kenya iji arona anything. Raila Odinga atwira kurwa miaka ing'ana ndikiathira president? Imbi nkuruiro ekwa yurite. Aki ngucwa Meru County imbi, antu bara mbiji na bara bampandikite iba Bothuguchi West. Aritie jaja e barabarene rwathi, akimitegera uria gwikirwa maramu, amwe na inya gutegera stadium ya Githongo iria itite na mbere gwakwa. Na uju niu antu ba West bakuromba that barabara ciathithua, igekirwa maramu, yakinyirwa, kenda ikara miaka 2, 3 itiathuka. Area iji ni very busy nontu bwa majani, gwikia iria, into bia munda, kaua. So, i njira very busy na ingwitikia iji niyo igita ria mbere gwikirwa maramu. Tukwenda inya kuuga ibwega mono nontu bwa Githongo Stadium. Process ni enderete, kieni ni gikuthithua, na thirikari ya mbere neremerwe kuthiria, thirikari ya ijiri neremerwe kuthiria, nandi ngavana akwija Kawira Mwangaza na ukithithia, na atatumba kuuga mantu jawe, tiga kuuga Murungu amwikaike miaka 10, ethirwe e ngavana wetu, na acoke inya athirie 10, menya utira katiba imurigiritie kuromba kingi. arombe inya kiria kingi akenda. Muthuri Muriuki, Weru TV, Mutiri jwa Kangangi.